welcome to Arts English channel. In this video, we're gonna enjoy learning English by one of my favorite songs. Hope you enjoy it. خب اولش میگه All the pretty stars shine for you, my love. All the pretty stars. All که مشخصه همه. Pretty, beautiful. Stars, ستاره ها. All the pretty stars shine for you. همه ستاره های زیبا shine for you. برای تو می درخشند. My love. دیگه اصلا نیازی به ترجمه نداره. Am I the girl? Am I the girl? داره سوال میپرسه واسه همین ام رو اول آورده. Am I the girl that you dream of? من همون دختری هستم که آیا من همون دختری هستم که آورده the girl یعنی همون دختر، اشاره به دختر خاص داره. حالا اون دختر خاص که that you dream of. When you dream of someone means you really desire someone, you really want someone. که رویاش رو میبینی یا رویاش رو داری، همون دختری هم که رویاش رو داری. All those little times, all those little times. همه اون وقت هایی که یا اون زمان هایی که you said that I'm your girl. می گفتی که من your girl. You make me feel باعث میشی حس کنم که like your whole world. باعث میشی حس کنم که کل دنیاتم. whole world, like your whole world. I'll wait for you. I'll wait for you. منتظرت خواهم بود. منتظرت میمونم. Babe, that's all I do. این تمام کاریه که میکنم. Babe, don't come through. میگه طرفم نمیای، سمتم نمیای. Don't come through. Babe, you never do. هیچ وقت انجامش نمیدی. هیچ وقت این کارو نمی کنی. هیچ وقت طرفم نمیای. Because I'm pretty when I cry. من زیبام وقتی گریه میکنم. Pretty when I cry. Pretty when I cry. I'm pretty when I cry. All those special times. Special یعنی خاص. All those special times. همه اون زمانهای خاصی که I spent with you. I spent past simple past spent وقت گذروندن. spent وقت گذروندم گذشتشه. I spent with you. باهات وقت گذروندم. My love. They don't mean shit. They don't mean shit. When something doesn't mean shit means you don't care at all. You don't give a damn at all. یعنی اصلا اهمیتی نمیدی. میگه تمام زمانهای خاصی که باهات گذروندم برات هیچ اهمیتی ندارن. They don't mean shit. Compared یعنی در مقایسه. Compared to یعنی در مقایسه با. در مقایسه با your drugs. مواد مخدر. But I don't really mind. When you don't really mind, again it means you don't really care. I don't really mind یعنی برام مهم نیست. اهمیت نمیدم. I've got much more than that.
I've got much more than that. یعنی من بیشتر از اینا رو سرم اومده، چیزای بیشتری رو از سر گذروندم. این که دیگه واسم چیزی نیست. منظورش اینه. Like my memories. مثل خاطراتم. I don't need that. بهش احتیاجی ندارم. I'll wait for you. دوباره همینو میگه. I'll wait for you. منتظرت میمونم عزیزم. You don't come through. تو نمیای. You never do. هیچ وقت این کارو نمی کنی. Babe, that's just what you do. هستی این کاریه که تو میکنی. نیومدن یعنی کار توه. Because I'm pretty when I cry. I'm pretty when I cry. And I'm pretty when I cry. من زیبا وقتی گریه میکنم. Don't say you need me. نگو به هم احتیاج داری، به هم نیاز داری. When you leave and you leave again. وقتی که ترک میکنی و ترک میکنی. یعنی وقتی که منو ترک میکنی پس نگو علیه که به هم نیاز داری. I'm stronger than all my men. من از همه مردهام قوی ترم. Except for you. بجز تو. Except for you. Don't say you need me. If you leave last, you're living. میگه به هم نگو که به هم نیاز داری وقتی که ترکم میکنی در آخر و الان هم در حال ترک کردنی. I can't do it. I can't do it. But you do it best. من نمیتونم این کار کنم ولی تو به بهترین روش انجامش میدی. Cause I'm pretty when I cry. I'm pretty when I cry. And I'm pretty when I cry. خب این ویدیو هم تمام شد. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو دوست داشتین تو کامنت ها بهم بگین که بازم از این ویدیوها بزنم یا نه. بای بای.